ku kɔn ben ŋäc Nyaruan Waŋ cɛ tekɛ information mi ci bɛ raar kä international community. Go̱o̱rɛ ɣöö bia tekɛ li̱eŋ kɛ jɛ. Cäŋ ni mɛn ci tha̱a̱ŋkun, they do not believe the fact. Kɛ ɣöö wä Nuäärä lo̱k ɛ ɣöö bɛ facts bɛ jɛ believe. Lo̱k kɔn ɣöö bi kɔn mi la cɔal kɛ challenge and change bi kɔn accept. Mɛn go̱o̱r kɔn ɛ kä rɔaadɛ ɛ ɣöö banɛ kac mi kän kɔn ɛ la̱t kɔn Nuääri i̱ banɛ jɛ la̱t. Ɛ jɛn ku society da̱a̱ la däkä ɛmɛn mɛ ce̱tkɛ walɛ. Mɛn ci rɔɔdɛ la̱t kä international community jɛ nɛ ɛ kɛn nɛ ɛn kuɔt. Thilɛ jɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ puc ɛ ɣöö dee ɣɔw tekɛ two commander in chief. Kä cɔɔr ram kɛ rɔ ɛ first vice president. But mɛn bakɔ kulɛ la̱r ji̱ Salva Kiir Mayardit a ɣöö nɛmɛ ɛ ko̱r cɛ lɛ nööŋ. Ɛ insecurity puc ɛ ɣöö dee ɣɔw tekɛ two commander in chief kä nation. Ci wec jɛ ma ca dee mi tekɛ mal. Mi lön ɣöö ti kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ ji̱n Salva Kiir Mayardit. Man da̱a̱n nɛɛnɛ jɛ ku nɛy rin ŋuan ku kɛn a respond. An duɔ̱ɔ̱r nɔmɔ bɛ rɔ lat yɛn a gua̱a̱k kɔaŋ. Kuac liɛl lön ɣöö ya math thakä. Ciɛ ɣöö lo̱k yɛn thuɔ̱k nu. Okay? Ɛmɛ cɛ bi raarɛ. Ɛn ɣöö Riɛk Macar cä lɛ ŋuɔ̱t ala ba̱a̱y. Cä lɛ ŋuɔ̱t ala pɛth ba̱a̱y. Kɛ ɣöö ca deliver, ca jɛ thomoni kɛ warɛgakni da̱ŋ rɛw kä rɔ̱diɛn. Ca jɛ thomoni kɛ warɛgakni da̱ŋ rɛw. Ɛn ɣöö ca diecdu kɛɛliw ca jɛ disable. Diec ɛn da̱ŋ ji̱ kɛɛliw ca jɛ disable. Thilɛ ɣɔw mac, thilɛ ɣɔw ŋu. Ɛmɛni ɛ talaponi ku bakä la wä nyɔk kɛ luc jɔk yɔɔ mi ca ji̱diɛn ciɛk. A communication ɛn da̱a̱n ɛn ci la̱t kɛ jɛn that period of long time. Ba wä ŋa̱c ɛ ɣöö ɛŋa ruac kɛ ji̱ mɔ kɛ ŋa̱c yɔt ji̱ kä mɔ kɛ ŋa̱c ci yɔt kä mɔ. A bakä wä luɔc jɔk, bakä wä luɔc jɔk. Mi kɛ ti ca luɔc jɔk ɛ tämɛ kiɛ ka̱n kɛn ɛ luɔc jɔk, I don't know. Cɛ duɔth kä rɔaadɛ kɛn ɛ nyakuëë ɛ thilɛ dec. Ca dec ni kɛ diaal ɛ kɔn ca liɛl liɛl naŋ kä thiec yɛn kiɛ ca ti̱ti̱ ca kɛ naŋ kä kɛm ni dec ni diaal. Simple, point blank. Mi luni ɣöö cɛ lɛ ŋot ala vice president. Ba IO political party ba lɔ kueny kuäär mi dɔ̱diɛn mi ci rɔ bi cɔl i̱ commander in chief. Ciɛ jɛn ɛmɔ. So my message däkɛ yɛ ci international community cikɛ comment that ɛn ɣöö yes. Two commander in chief will never work in South Sudan. South Sudan will not have the very reliable security. Bɛ tekɛ insecurity. Therefore, ji̱n Salva Kiir Mayardit kua jɛ lɛ resolve kɛ mal, cuarɛ jɛ resolve kɛ ko̱r. Mi luni ɣöö jɛn mi ci Kenyan president cɛ yin buɔydɛ cɛ jɛ jak. Kä ci IGAD cɛ yin buɔydɛ cɛ jɛ jak, kä ci African Union cɛ yin buɔydɛ cɛ jɛ jak, as well as international community. Tin ca discuss kɛ kuäär ni Salva Kiir Mayardit that ɛn ɣöö yes, there will be only solution kɛ ɣöö bi ɣɔw yi̱ tekɛ president kɛnɛ ba̱a̱ydä mi ci rɔ bi cɔl i̱ commander in chief. Ɛ jɛn mi no̱o̱ŋ insecurity kä South Sudan nowadays. Therefore, this must end immediately. Absolutely. Ɛ jɛn ti tuɔɔk mi luni ɣöö Riɛk Macar is no longer the first vice president kä Republic of South Sudan. Mi luni ɣöö ca jɛ woc thi̱n kä ca jɛ la̱th kä house arrest. Ɛn arka ɛn move ɛ derɛ lɛlɔ. Derɛ wä kä Blue House ku Salva la wee cuɔ̱ŋ a ci ni wä kä Blue House. Jiökɛ security. Canɛ mi a gua̱a̱mɛ diɛl guɛc kɛ ŋa̱a̱ni bi jɛ gam tɔ ɛn ɣöö nɛnɛ ca riɛk yɛn ni canɛ nɛmɛ lɛl. There we will take another action. Kä ɣöö bɛ wä kä Blue House or no. Right now kɛ nɛy Nyajany a kä duɔth rɛy duëëliɛn and nowhere to go. Mi luni ɣöö the former first vice president kä Republic of South Sudan, Doctor Riek Machar Teny Dhurgon, ca jɛ la̱th kä house arrest ɛ kumɛ Jinub Sudan kä he is not longer a first vice president kä Republic of South Sudan. Bi SPLM party IO bɛ rɔ lɔ kueny chairman mi jadid mi bi rɔɔdɛ cɔl i̱ chairman kä party, but not commander in chief. This is the way it's going to be right now. Lo̱k jɛ kiɛ nhɔk jɛ. Well, it's all up to you. Mi luni ɣöö jɛn ɛ bi tuɔɔk ɛ tämɛ pa̱ny. Jinub Sudan bɛ yiëk tekɛ mal. Kä mi bɛ yiëk tekɛ mal, bi Riɛk Macar yiëk bɛ raar. Kɛ ɣöö kɔn Nuääri ci kɔn ɛ ŋäc ɛ ɣöö riɛkdan ɛ wun mi la cɔal kɛ Riɛk Macar. Kɔn Junubin, regardless of Nuääri. Riɛkdan kɔn Junubin, regardless of Nuääri, ɛ Riɛk Macar. Thilɛ kɔn riɛk dɔ̱diɛn go̱lä. Kɛ ɣöö thilɛ ram dee tekä on run. Thilɛ ram dee tekä causing problem kɛ 35 years. Kä thilɛ mi luäk kɛ ciɛ mani ti la Nuääri ti la no̱o̱ŋ ɛ ko̱o̱r. Kä thilɛ mi luäk kɛ kɛ. Kä cɛ ko̱r ɛn da̱a̱n ɛ cɛ tok. Kä cɛ jɛ win kɛ 35 years. Mi luni ɣöö Nuääri tekɛ kä darkness day kɛ 35 years. Mi wä Kuoth na cu luäk ɛ puc ɛ ba naŋ kɛ jɛn that resolve. A gua̱a̱ ɛmɛ wä bi Riɛk Macar cɛ bi ka̱c raar kä Jubɛ ciömɔ känɛ ka̱c raar kɛ kɛn the past 5 years ni mëë bëë kɛ 2020. Kä tämɛ bɛ cu tɔ ciëndɛ ba rinyɛ ni cökɛ ba mathɛ ni ca̱ydɛ a free man. Kamɛ ni känɛ ni wä kä Blue House ɛn ɛ ar ka̱a̱p bi tuɔɔkɔ. kɛ ciöt Riɛk Macar. Ram wä wee nyiethɛ kɛ ciöt Riɛk Macar kä Unity State, kä Jɔŋley, kä mi la cɔal kɛ Upper Nile, kä wi̱i̱ ti kɔ̱kiɛn diaal. Ba kä nyuɔ̱th mi cärikɛ kɛ nyia̱r puɔ̱t ma kuëë kä nɛy mi ŋa̱t kä tɔŋ liɛliɛn. Kä ɛn gua̱a̱th ɛmɔn bɛ riɛk cu lead into what? Into ɣöö bɛ wäk luaak. Tëëkɛ mi la ɣän a lan ni ciaŋ ni kä niöönh kä diaal ɛ ti yɛn nɛy diaal ti la ruac raar. A ɣöö i̱ bakɔ nɛmɛ lɛl ɛn ɛ kuɔn ji̱ ɣaac ɣöö la ɣän ya jiök ku yɛn no̱ŋ ni Riɛk Macar problem. Nyinkun diaal ɛ tɔ̱ kuɛn kɛ kɛ liɛŋ kɛ kɛ. Yɛn nɛy diaal ti la gɔ̱r, gɔ̱r yɛn kac, gɔ̱r yɛn thuɔ̱k. Kua kä monitor ɛ national security. Therefore mi tëëkɛ mi ci tuɔɔk ci mëë ci duŋ kuac lual thuan mëë cɛ tuɔɔk. Ca ŋa̱c ɛ ɣöö duŋ kuac lual thuan tëë nɛy ti ruac kɛ telephone ni duɔ̱ɔ̱p lam ruacɛ kɛ telephone, puɔ̱t ka̱a̱ŋ ruacɛ kɛ telephone. Inɔ, inɔ a ɣöö ŋa̱c kɛ jɛ bä Riɛk Macar ruacɛ kɛ telephone, ŋa̱c kɛ jɛ. But a wa ɛ rum kɛ kuan käp, ɛ rum kɛ kuan käp. Ma lual bi liɛwni ɛ wi̱i̱ la yɛl kaŋ gat kuɔth ker jiökni, all kind of shit like that tin diaal. Kɛ ɣöö diɛw jɛ ɛn a ɣöö tëë kɛ 20 official right now. Te te kä thiecin. Tëë kɛ 20 official te te kä thiecin. My message jɛ kä yɛ yɛn Nuääri mi go̱o̱r yɛn ɣöö banɛ tekɛ mal. Ɣän bä yɛ thiec bä a thar kä mɛ ci kɔn tekɛ mal kɛ jɛ mɔ kɛ 35 years. Tet kɛ Riɛk Macar kä lar tha̱a̱ŋkun ɛ puc ɛ ɣöö i̱ Riɛk Macar i̱ ɛ future leader. Ɛ future leader kɛ jɛn 1991 ɛ dan mëë ŋot ɛ 40 years old. Mëë ŋot ɛ 40 years old ɛ future leader, yes, yɛn ɛ lar nɔnɔ. But right now ɛ 75 years old. Bia lar yɛn tha̱a̱ŋ Nuääri i̱ ɛ future leader. Kɛ which way? Kä thilɛ mi cɛ win kä kɛn riɛk kɛ diaal te cɛ tuɔk ni kɛ 91 ɛmɛn mi ce̱tkɛ tämɛ thilɛ mi cɛ win thi̱n gɛɛr ɣöö li̱w ni yɛn yɛn Nuääri. Gɛɛr ɣöö li̱w ni Junubin. Ram mɔ derɛ ku la future leader i̱di. Riɛkdan cia jɛ ŋäc ɛ ɣöö kɛ Diin Ŋundɛɛŋ kɛnɛ Riɛk Macar. Kɛ kɛn ta̱kɛ society dan rɛw ti̱ti̱. Ŋundɛɛŋ bo̱o̱ŋ diit kɛ a ɣöö kɛ ti ŋuath kɛ ni lɛl an kɛ kɛ ci kɔn kɛ interpret kɛ good way. Kɛ ɣöö bɛ ku kɔn bi la̱ny puulɛ a ɣöö gua̱ndɔɔŋni kɔ kɔn bɛ rɔɔni. Kɛnɛ gua̱ni kɔ. Kɛn nɛ interpret a gɔaa. Dee nɛ yɛ kulɛ ben interpret kä gaat ɛ ti̱ti̱ kula gaat kɔ i̱di kɛ ruaacni Ŋundɛɛŋ. I̱ yɔm mi cä wee liɛŋä kɛ kɛ nyin Ŋundɛɛŋ mi cä wee liɛŋä kɛ gua̱thkiɛn diaal. Ɛ ci na rɔ jakä da̱a̱ ci na thil luɔt kɛ kä ti. Kɛ ɣöö ŋäth kɔn ni kɛ bi nyin Ŋundɛɛŋ i̱ bikɛ rɔ̱diɛn rɔ dhɔl kɛ rɔ̱diɛn. A ɣöö gua̱l ŋɔth ni liɛl an kɛ kɛ. We are not seeing that. Riɛkdan ɛ Riɛk Macar kɛnɛ Diin Ŋundɛɛŋ. Ɛ nɛn ɛ tha̱a̱ŋ ku ruac kɛ ŋɔm ŋɔm. Ayö, da̱ŋ Ŋundɛɛŋ dee ku yuth. Da̱ŋ Ŋundɛɛŋ dee ku yuth. Da̱ŋ Ŋundɛɛŋ ŋu dee pen yuth ni kɛ 2013 kɛnɛ 2016. Tëëkɛ ko̱r mi leny, tëëkɛ riɛk mi leny riɛk 2013 kɛnɛ 2016 ya ŋa̱t ni lɛ yɛn la ka cɔal kɛ dee thɔk kɛ lam ni ya. Lɛ yɛn ka ya marasin, ya marasin ya kɛ. Tëëkɛ riɛk mi leny i̱ da̱ŋ Ŋundɛɛŋ dee ku yuth ɛ kualɛ yuth ɛ tämɛ kɛ luɔt ŋukä. Tëëkɛ mi te thi̱n. Jakä jɛ riɛk bä da̱ŋ Ŋundɛɛŋ. Okay, jiäkä da̱ŋ Ŋundɛɛŋ a kɛ riɛk 2013 i̱ bɛ. Aŋuɛnɛ kɛnɛ ku naŋ kärɔ kɛɛl. Derɛ thäl pɛ kulɛ wee yɔth kɛ kɛ. Inɛnɛ, i̱ da̱ŋ Ŋundɛɛŋ i̱ dee. Gar i̱ da̱ŋ Ŋundɛɛŋ i̱ dee Riɛk Macar ku yuth derɛ ja̱a̱ŋ ku lo̱c ni ki̱l. Mother sucker. Ku ila ŋa̱c di bɛ bä lo̱c ni kɔn ni ki̱l. Kɛ ɣöö Ŋundɛɛŋ cɛ kɔn lam. Ŋundɛɛŋ cɛ kɔn lam kä diit kɛ. Ku ila ŋa̱c di dee ɣöö ɛn da̱ŋ Ŋundɛɛŋ bɛ lo̱c ni kɔn ni ki̱l ɛn ni thäl bɛ lo̱c ni ja̱a̱ŋ ki̱l, you mother sucker. Ku ila ŋa̱c di. Go̱o̱r ɣöö a wä lɔcdun yɛn nɛy diaal tin kui̱c mɛ lɛ rɔɔdɛ. Riɛkdan ɛ 75 years old ɛmɛ mɛ cual kɛ Riɛk Macar. But kɛn kɔn identify kɛ 35 years. Riɛkdan kɛ Diin Ŋundɛɛŋ tɔ ti te liŋ kɔn kɛ jiäk ti te ci kɔn kɛ liŋ agɔaa. Kɛ ɣöö kɛ diit ti ŋäth ci kɔn survive kɛ kä tɔ. Wändɛ kɔn riɛk kɛ kɛ. Therefore Ŋundɛɛŋ cɛ lam ni kɔn. A jɛn kuɛ kɔn la moc kɛ kuäär mi jiääk mi thil luɔt. A ɣöö dua̱c kɛ ni kɔn. Dua̱c la naath a moc kɛ kɛ kuäär mi jiääk. Mi ŋot Kuoth duäc a yɛ la ya moc kɛ kɛ kuäär mi jiääk. I̱ Riɛk Macar i̱ ɛ future leader. Ɛ ci tha̱a̱ŋkun puɔ̱c kɛ wä lat kɛnɛ ɛ future leader. Do you know the meaning of future leader? Future leader a ram tekä 25 kɛnɛ 30. Ba cɔl i̱ ɛ future leader. Ci 75 years old, ci 65 years old. Mi ci jɛ ɣɔn dee la ŋuɔ̱n wä mi kɛn a ɣɔn. But tekɛ ɣɔn kɛ nuath diaal cɛ revolution cɛ jɛ la̱t cɛ pɛk ci ni ni ŋuan tekɛ create against the SPLA. A ŋot kɛn kumɛ ji̱ nuɔ̱ɔ̱p ni ben. Cɛ lɛ bä ɣɔn bä ni ɛmɛ ci kumɛ ji̱ nuɔ̱ɔ̱p cɛ cop ɛ bä cɛ nyan cärɛ kɛ nyar pua̱t ma kuɛ. Thilɛ mi ku succeed kä jɛ ram mɔ bä cia cok kɛ dee duel guec ram mɛ gari ram mi gɔaa. Yes, cia ram mi gɔaa. A jɛn ni kuɔn la lar ɣöö dɔɔr a ɣän ci bɛ rɔn bol. Ɣän cä dɔr tamam kɛ 30 years in my life. Follow Riek Machar thinking that he a man of his word. But a man of his lies. A man of his laziness. A man of his ignoring. A man of his manipulation. A man of his every damn thing. Jakɛ Riek Machar. A jɛn mi ku kumɛ Riek Machar ni ciaŋ po party ni kɛ diaal kiɛ revolution ni kɛ diaal ti la tëëkɛ kɛ. Thilɛ kɛ lɔw, thilɛ kɛ ŋuɔ̱t. Lɛ ram a kɛ latdɛ. A jɛn mi ku kɔn ka̱a̱cni diaal a kääc, lɛ kɔn ka̱a̱cni diaal a kääc. Ci Riek Machar kä gak, ci Riek Machar kä gak. Ɛ ɣöö ŋäc jɛ ɛ lazy. Himself ŋäc jɛ ɛ lazy. He cannot do anything. But bi Nuääri kulɛ pretend a kuäär a bɛ kɛ lɛl nana nhɔkɛ kɛ. Ca wee kä television a bɛ kɔn kula wee a gak. A ɣöö guic jɛ dɔŋ i̱ bia kula ka jɔk kɔɔrɛ. Kɛ ɣöö bɛ ɣali kula yuuthɛ. Ciɛ ma la yuuthɛ ni ɣali mɔ. Riɛkdan ɛ Riɛk Macar Nuääri Junubin. Riɛkdan kɛ diit Ŋundɛŋ Nuääri tin kän kɔn kɛ liŋ agɔaa. Tin kän kɔn kɛ liŋ agɔaa. La kɔn wiaa la kɔn interpretation wiaa lɛ gua̱a̱th mi cia jan gua̱a̱tɛ. Kä diit ci Ŋundɛŋ kɛ naŋ kɛ parable. Ciɛ dee kulɛ naŋ ni ja̱a̱ŋ gua̱l ben ŋuɔth ni liɛlan kɛ cɛ lac kä nyan diɛŋ nyin yɔɔr nyɔ wäär ban jal pay dhuɔl. Ŋundɛŋ cɛ gaak kɛ kɔn tamam. Cɛ gaak kɛ kɔn tamam. Ɛn ni ɛn thiaŋ ni na kɛ wiee ca duɔl a nyɔk ɛmɛ kac kɛ yɛ. Ayo nya Salva Kiir Mayardit ɛ ca jɛ näk ɛ thurbil. Ɛ nya Salva Kiir Mayardit. Ŋäc yɛn Salva ni. Ti ŋuan ro̱l Bar Gadhal. Ti Salva Mathok thi̱n, ti Salva Atem Lual thi̱n, ti Salva Lual Ajak thi̱n, ti Salva Madut thi̱n, ti Salva Kiir Mayardit thi̱n, ti Salva Deng Mayar thi̱n, ti Salva Athɔnyi Malual Abut ja thi̱n. Name them, they are the bunch of them. I̱ ca nya Salva Kiir Mayardit i̱ ca jɛ näk ɛ thurbil. I̱ kɛ ɣöö cɛ Riɛk Macar cɛ jɛ yiɛn. Ci waŋdɛ cu lo̱o̱ny ɛ Riɛk, mother idiot. Kuakɛ lɛ guic kɛn ka̱a̱cni tɔ̱tɔ̱. Kuakɛ lɛ guic kɛn ka̱a̱cni tɔ̱tɔ̱. Kɛ ka̱a̱cni ti diaal kac kɛ ɛna ti ka̱n nɛn. Ci social media cɔ kɔn dakä ti thil luɔt. Ciɛ mɛn ca cɔal kɛ naath ŋɔɔthi kiɛ naath dhiɛli. Naath ŋɔɔthi kiɛ naath dhiɛli. Kɛnɛ naath ti ŋɔɔth, kɛnɛ naath ti ŋɔɔth, kɛnɛ naath balaŋ kiɛ ba ŋɔɔth. They create too many lies. Ci na confuse. Ci Nuääri confuse to the max. Because of those stupid lies. Ti kua create kä social media. Kɛ social media mi kuën nɛy diaal thi̱n. La wa dɔ̱ŋ cɛ thuɔ̱k. Kɛ kacä pɛc kacä i̱ dee Uganda i̱ ca kɛ ku näk nɛy ti 500. Dee Uganda aŋa lar ɛmɔ cɛ wä kä front line. Aŋa lɛr yɛ mɔ cɛ wä kä front line. Dee Uganda. Aa? Kä 500 dee kä cu näk ni ɛ yɛn nɛ ko̱r ɛmɔ cia dee cuɔ̱ŋ a ji̱ thilɛ gua̱a̱ bɛ cuɔ̱ŋ thi̱n. 500 mɛ dee kä cu näk ɔ. Dee kä kulɛ näk i̱di. Kɛ dee Uganda mi jälä jɛn kɛ ri̱i̱c nhial. Ɛn ground force kɛ dee South Sudan dee wä kɛ jɛ tɔ̱ni ciɛ Uganda. Dee Uganda nööŋɛ jɛ kɛ Jubɛ. To calm the security, to help the national security of South Sudan. Ɛ help. Ce̱tkɛ mɛ la na lɛr yɛ wä nɛnɛ. Kumɛ ni kɛɛliw tëëkɛ ɣöör diaal. Ciɛ mɛ ci na kac nhial an tämɛ pa̱ny. Ɛ ji̱n dɔ̱ŋ jiɔk ni Salva Kiir Mayardit. Ba gaa Salva Kiir Mayardit cu Salva ɛ cu Riɛk ɛ cu jɛ yɛn ɛ luɔ̱ny ɛ no. Guarkɛ ni jɔkdɛ koc ca ŋa̱c ɛ wun ɛnɛ mi kɛn kuäär kɛl yiëk jiɛɛn kä kɛn gat ɛ da̱rɛw bi ɣɔw thil mal kä Jinub Sudan. Ɛ tämɛ kual a jiɛw ni Salva Kiir Mayardit wa lɛl jɛ la mal gat lɛl jɛ la mal lɛl jɛ la mal ya ɛ jɛn gua̱n ɛma nɛy ni ma nɛy da̱rɛw dee ka kɔmɔndɔ ni ci gua̱n rɔŋ ma gua̱n ni wä ciɛ yɛn. But anyway, lɛl jɛ mal. Ci mëë jɔt a bar kɛ 2013 Riɛk Macar mɛ nan mëë wëë wiee thar ŋa̱rkä thar pa̱a̱m kä Jabɛl. United Nation, where are you? Ca ŋä ciɛth ɛ wɛy ɛ Salva Kiir Mayardit. Ca wä pick up ni. Ka̱n wä pick up ni jɛ mëë cɛ riap dup Kɔŋkɔ naŋ ɛ jɛ kä Khartoum. Ca wä lor wä luny ni kä Jubɛ cä ŋä la no. Well, ku yɛn ala ŋa̱c di ɛn yieen ɛmɛ wä nɛnɛ cä lɛ luny raar ɛ nyɔ. Ciɛ ma cä bi luny raar ɔ. Mi ca puɔth kɛ kɛɛliw in te rɛy kal ca woc ca kä dismantle ca kä naŋ kä thiec jiɛn ca kä naŋ nikɛ ci dɔm ni kɛn kɛn nya kuɛ ŋi̱ny. Okay. Plus nɛy tin gaŋ jɛ dɔ̱ŋ derɛ wee nyɔk rɔ kɛ muɔc kɛ biɛyni ce̱tkɛ ciek derɛ wee kac raar ɛ. Watch out. Ɛ kä ka̱m raar mɛn ni camera ni diaal. Ɛ yɛn kua wee kua murder na bä ca thilɛ camera mi dɔ̱c ɛ nɛn. But ci Salva na jiök cuarɛ jɛ murder. Cuarɛ jɛ näk. A tɔ̱ rɛy kal wiaa ciakä ni telephone kɛ diaal kɛnɛ Nyakueth. Communication lät kɛnɛ yɛn security wiaa ciakä ni kɛ ciakä ni kɛ. Ɛn ɣär kä cia jek rɛy telephone kɛ mɔ ɣöö puc i̱ gulɛ tekɛ thok piny kɛnɛ thok nhial cot kɛ gaat kɛ diaal ca yɛn ti. Yes. Bia bɛ naŋ kä Blue House kä mi ciɛ jɛ ɛnɔ thilɛ mi cia jek thi̱n rɛy ni jɛ nia luɔ̱c jɛ device ni kɛ after you guys check them very well. Very well, not roughly. Pay ma thiecdä kä yɛ. Jinub Sudan cɛ bi tekɛ two commander in chief. No. Ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n diaal ma rual kɛ mɛ ta̱a̱ pa̱ny lo̱k ni wä bi na loc ko̱o̱r jɛ lo̱k kɛn ɛmɔ. Cu wä nhɔk kɛnɛ ca Riɛk Macar ca jɛ yɛn. Ca jɛ rɛ pädu kä vice president. Ɛ bɛ tɛn ɛ cäŋ ɛ thilɛ ŋu. A i̱ wä ba lɔ kueny chairman dɔ̱diɛn mi la political party, not commander in chief. This is what is working right now. But cɛ bi wä wi̱i̱dun yɛn Nuääri kɛ wä nhɔk yɛn i̱ kac nhɔk yɛn i̱ la̱a̱c. Wi̱i̱dun ɛ bumbum ɛmɔ. You guys doesn't want to play role of the facts. We all playing role of the lies. Kɛ 35 years. Ɛ jɛ nhɔk Riɛk Macar ɛmɔ. Kɛ Riɛk Macar ɛ gua̱n kac ji̱ kɔ kɔn kɛɛl. Mi ci kɔ kɔn ji̱ kac jɛ kɛ jɛ kɛɛl ci kɔn kac dia̱a̱k kac kä bɛ wä accept. Aŋu la ja̱ jiök ɛmɔ ji̱n wër kä television tëëkɛ ti la̱t kɛ Nuääri ta̱a̱ pa̱ny i̱ wa bi na yiëëth bi nɛmɛ tën bi Riɛk Macar wä kä television bɛ jɛ lo̱k. Ca jiök cäŋ kɛ dan a Salva Kiir Mayardit ɛmɛ bi yieen ɛmɛ kulɛ ben ɛ ca jiök ji̱n wër kä television. Kuɛ wä a nɔɔn ɛn ɣöö yɛn ji̱ IO diaal kɛ cɔɔr rɔ̱ dee IO tɔ̱ni kua rɔ̱du report kä any base of South Sudan People Defense Force. Ca ji̱ ka̱m 1 week biɛ lar. Ci Riɛk Macar wä. Well, te kumɛ kä cɔɔc absolutely no. There is the press conference mi bi wä ta̱a̱ pa̱ny kɛ Makuei Lueth kɛ jɛ thaak ɛmɛ jaathin ɛ ta̱a̱ pa̱ny mi ti kɛ South Sudan television. I mean, mi ti kɛ South Sudan network. Ɛ ti kɛ South Sudan Broadcasting na wër thi̱n ɛ ta̱a̱ pa̱ny Makuei Lueth jakä press conference cɛ ji̱ media diaal cakɛ cɔl bä kä bɛ lat mɛ la rɔɔdɛ kɛnɛ mɛn bi wä wä. In the near future. Ɛ ɣän ni wiaa kä thi̱n ɛ wanɛ mɔ ta̱a̱ pa̱ny mac ma thiecdä kä yɛ yɛn Nuääri. Ka jɛ mɛ ci liɛl peny kä kɔnɛ ci kɔn thuɔ̱k lar kɛ jɛ mɛ. Bi kɔn thuk ɛ banɛ thiɛl aran ti kɛ kiɛn go̱o̱p lar kɛ thoŋ lat kɛ thoŋ nɛn a bɛ ɣän riɛkdan ɛ Riɛk Macar. Kɛnɛ Diin Ŋundɛŋ. Nyakɛ Diin Ŋundɛŋ kɛ di̱el guiɛc ɛ gɔaa. Diin Ŋundɛŋ lam kɛ nɔ kɔn Ŋundɛŋ cɛ li̱w kɛ kuakɛ cɛ li̱w kɛ diitkɛ. Jiɛ lɔaacdɛ mëë te jɛ diitkɛ diaal ti̱ti̱. Mɛ ri̱i̱rɛ ya baŋɛ bä ku lath romɛ dun yɛn Gaa-jiök, Gaa-jiök lɛ kɛn diaal nyieeny kɛ rɔɔdiɛn ɛ. Kɛ ɣöö ci nɛy ɛ nhɔk kɔn gaat Wulaŋ Golden County ɛn ɣöö bi dee Jinub Sudan bɛ yiëk ben kä region. Lo̱k gaat kuac lual thua̱a̱n jɛ. Nɔmɔ tämɛ la lac diaal no̱o̱ŋ ɛ kam nath tëëdi ɛ ɣän cɛ la̱th rom kä da̱a̱n ta̱a̱ pa̱ny la nɛy diaal yiëëth kä kɔn i̱ ɛ ko̱r. I mean, ɛ gaat ciɛ nyɛ liɛɛth i̱ ɛ ko̱r a kɔn diaal kɔn Gaa-jiök. Hell no, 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 no. Hell no, my friend. Ɛ duŋdun yɛn gat i̱ wä ya̱r adiw. Ɛ duŋdun ciɛ duŋda. Mi na wä thuɔ̱k ciɛ duŋ ji̱ Maiwut. Ciɛ duŋ ji̱ Lɔŋ ɛ cok. Ciɛ mɛ ci la wä lar ɣɔn ciɛ duŋ Akööbɛ. Ciɛ duŋ Nyurual. Ciɛ duŋ Wurur. Kä ciɛ duŋ mi la cual kɛ ŋa̱t ɛ Laŋkɛn. Ciɛ jɛn ɔ. Kä ciɛ duŋ Ayöt kä ciɛ duŋ Pangak. Ol Pangak ya jama. Ciɛ duŋ wec mi la cual kɛ Mayɔm. Ciɛ duŋ Lɛrkä. Ciɛ duŋ nɛn a la cual kɛ Mayandit. Ciɛ duŋ Guet County. Ciɛ duŋ Ruɔ̱ɔ̱p Kɔni. Kä ciɛ duŋ Jagɛy kɛ cual duŋ diɛn di something like that. Ciɛ jɛn. Ciɛ jɛn ɛmɔ. But kuayɛ la jiök kɛ yɛn Gaa-jiök i̱ wiaa thi̱n i̱ wiaa thi̱n ɛ duŋdan kɔn duŋdan kɔn diaal kä kän kɛ dee jɛn yɔn mac. Kɛn yɛ guic mɛ ŋɛɛr ɛ yɛ dha̱a̱ŋ ɛn bɛ ku lath Trump duun yɛn Gaa-jiök. Cɛ bi la lar bä cɛ a wa yɛ lar bä wä nɛnɛ i̱ bia likdɛ i̱ bia likdɛ liŋ ni nhial. Wanɛ jiath liɛ likdɛ ban liŋ nhial kɛ dɛy mɛny dɛy mɛny riac nhial lɛ ya jur kɔn lɛ ya jur. Ko lɛ ɣän ya jiök nɛnɛ kumɛ tëëk kɛ ɣöör ti ŋuan. Gat ki̱i̱t ɛ bia likdɛ liŋ ni nhial wanɛ jiath liɛ giɛm. Bɛrmiɛl rɔ̱ŋ diɔ̱k kɛnɛ bɛrmiɛl ŋuan la kɛnɛ pɛnɛ bɛ way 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 way. Duŋ nyan tëë la yɛ rɛm mi tëëdi ɛ mi mi yɛ nɛ nyamɔ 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 cä mi lual nɛn nhial cä mi lual nɛn ɛ cɛ pɛr cä mi lual nɛn nhial cä mi lual nɛn ɛ cɛ pɛr. Cä rɛ kɛ nyal puɔ̱n ba kuëth kɛnɛ mi ŋa̱t tɔ̱ŋ iliɛm. Ɣä? Ɣɛl gɔaal i̱ thilɛ mal dee kɔn ko̱r Nuääri diaal dee kɔn ɛ bɛ ɣɛl kɔn Gaa-jiök. Ɣɛl gɔaal thilɛ mal ay ay bia likdɛ liŋ ni nhial wanɛ jiath liɛ. Ɣä? Jɛn nɔn cä mɛ ŋɛɛrɛ yɛ baŋ ɣɔn jɛn cä ku lath rom duun yɛn Gaa-jiök i̱ wa dɔŋ ɣä puɔth anä na puɔth anä ŋa ɣä ɣä ɣä. Ŋundɛŋ puɔth anä ŋa. Kä riɛkdan kɛ Diin Ŋundɛŋ kɛnɛ Riɛk Macar ti kɛ kɛn go̱o̱p i̱ la̱t kɛ thoŋ na. Kɛ thoŋ lɛ naath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ i̱ ley ɛ la cual kɛ kacɛ kacɛ ci liɛl pɛnyɛ. Ɛ jɛn mi jiäk kɛ nyin kɔn. Nɛnɛ mɛn ŋuan wiee kɛ kä social media. Kuoth ɛŋu ci lo̱k ɛn ɛ yɔ. Ayö. Ɛŋu yakɔ dui̱r ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n a ku guut kä kɛl wä dee wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ wä guut kɛ nyin ciɛnikun. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n dee nɛy ti yinɛ thɛn dee kɛ wä näk ɛ kui̱dun yɛn Nuääri. Ɛŋa lɛr yɛ wä. Yɛn mi ken yɛn rɔ kɔn rialikä a guɔ a bia thuɔ̱k. Kɛnɛ kac a bia kä differentiate. Banɛ lac ni kɛ lac jiök mi ci thiek cam banɛ cuc tamam. Dee kɔn a wä lar nɛnɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n i̱ kuɛ däk Kuɔth dee wä däk dee kä ŋuɔth tha̱a̱ŋ a la̱t kɛ ti gɔw. Okay. Pua̱nykun yɛn nɛy tin ci ram mi jiääk mi ci bi rɛydun ci yɛn ɛ ŋic mi cual kɛ Doctor Riek Machar Teny Dhurgon PhD. Kɛ ɣöö mɛn ci yɛn a dee ŋic kɛ jɛ ɛŋu? Ni ɛ ɣöö la dhäl ɛ cä yɛ moc kɛ mac. Kɛ run 35. Cä yɛ moc kɛ war. Kɛ run 35. Cä yɛ moc kɛ dɔw. Kɛ run 35. Cä yɛ moc kɛ but. Kɛ run 35. Cä yɛ moc kɛ ka̱a̱kɛ. Kɛ run 35. Cä yɛ moc kɛ kuän. Kɛ run 35. Cä yɛ moc kɛ wäl. Kɛ run 35. What kind of human being is that? Mi dee yɛn ɛ cɔl i̱ a future leader. Mi dee yɛn ɛ cɔl i̱ a ram mi gɔaa. Ciɛ jɛn ɣöö ca jäkä kɔn ɛ puc ala ɣöö ca lɔcdan ca nyɔn ni jɛ ɣöö banɛ nhɔk ni jɛ thilɛ mi banɛ nhɔk gölä. Kɛ ɣöö ŋot duec cärɛ kɛ nyal pua̱t ma kuɛ Jordan. Yes. Ɛn ca bɛ rɔ, ɛn ci bɛ rɔn ca thiap ɣöö duec bɛ yiëk te Jordan. Ba kɔn duec ɛ Kuoth ɛ puc kɛ ɣöö ci kɔn the role of fact ci kɔn ɛ nhɔk. Ci kɔn tuɔk nhɔk, nhɔk kɔn i̱ kac. Wä kɔn ko̱r kɛ waa. Wä kɔn ko̱r kɛ ca wee. Ɛ gar ji̱ ciɛŋ a ben ɛ ma ciɛ liŋ Riɛk Macar ɛ wa ɛ ma ŋɛny ɛ ŋɛny mɛ jiɛk wä. Ɛn ni riɛn kɛ wi̱i̱ thiaŋ Riɛk Macar riɛn wi̱c a daŋ wun dɛŋ jiɛk wä ŋuaŋ thäl fɛ. Mi kɛn ɛ ŋuaŋ kɛ 2013, mi kɛn ɛ ŋuaŋ kɛ 2015. Ɛŋu biɛ gulɛ ja̱ bɛ bɛ ŋuaŋ kɛ 20 ŋa̱t ɛmɔ. Jɛ nɔ ca yul lath ni jɛ kä house arrest a kɛn ɛ ni ŋuaŋ. Kä cä yɛ jiɔam ŋa̱t dan ɣöö nɛ 2013 kɛnɛ 2016 tëë riɛk mi dee kui̱c dee kui̱c mi. Tëë kɛ riɛk mi dee kui̱c dee kui̱c mi. Riɛk mi dee gua̱n dee jal kɛ 49 kɛnɛ 40 day. Ciɛ mi dee raan da̱ŋ ŋuaŋ thi̱n a puc mi tëë kɛ kuoth mi te rɛydɛ. Ciɛ wee ŋäc jɛ nɛnɛ ciɛ thok. Riɛk Macar liŋ a diɛn Ŋundɛŋ. Ŋäcɛ jɛ diɛn Ŋundɛŋ a ti ɛ mi wa̱a̱ kɛ wä interpret kä Nuääri ɣöö nɛnɛ i̱ lɛl kɛn kɔn ɛ bi Nuääri ka jɔk. I̱ cam i̱ dho̱l mɛ cam. Ku cäm da̱ŋ di lɛ tek kä Ŋundɛŋ kɛ thäpɛ ti̱i̱ kɛ ti̱i̱ dee da. Mɛ ŋot kɛ ti cäm lɔɔkä da̱ŋ di. Kä cäm ji̱ po̱o̱k da̱ŋ di. Kä cäm ji̱ Bɛtiɛw da̱ŋ di. Kä cäm ji̱ Kɛny da̱ŋ di kɛ run tëë kɔn kɛ thäpɛ ti̱i̱ thäpɛ ni puɔ̱ɔ̱r ëëdan. Kɛ cäm da̱ŋ di ti ci wä kɛ jɛ kɛɛl. Okay. I̱ cia lar nɛnɛ i̱ dap mɛ i̱ do̱r mɛ wi̱c car mi a guamɛ mɛ kun ɛn kun mɛn jäl jäl kɛ pɛn pɛn dap mɛ wi̱c car i̱ rol mɛ wi̱c car. Like kɛ nyan ni jɛn yɔr nyɛ wuɔr ban jal pay duɔr cä ta̱a̱ nɛ kɛ nyar pua̱t ma kuɛɛ. Mi ŋa̱t kä tɔŋ liɛm nyäär bul bul nya cuat ɛ nyäär lul tuac dee jiök. I̱ ca lar ɛŋu nɛŋɛ nɛnɛ. I̱ dap i̱ do̱r mɛ wi̱c car mi a bi dap a lɔ nak baŋni. Okay. Cuɔ wä kɔn tekɛ wi̱c bo̱r ti ci wä ni wal. Kä te wä kɛ wi̱c ca̱a̱r ti ci wä ni wal. Okay. Ku mëë ran a wal a kɛn wä thil a lɛny kɛ lac kä thut la jakni kɛ liɛthni kä ma bo̱o̱ri kɛn kɛ ti la cual kɛ kä ma keeri ɛn ɛnɔ. Ci do̱r da̱ŋ da̱ŋ ci do̱r di wi̱c ca̱a̱r ci ɛ kulɛ wä da̱ŋ di. Do̱r ti wi̱c ca̱a̱r ci ɛ kulɛ wä da̱ŋ di. Ci do̱r ci ŋuan cikɛ wä. Ci Ŋundɛŋ lon i̱ yɛ. Ɛ Ŋundɛŋ mi tëë dee pa̱k ci ŋuak diaal yal i̱ kä mäni gɛ 1991. Kiɛ bi puɔ̱ɔ̱r yɔ̱ŋ ɛ tɔ̱. Ɛŋu ci kɛn gɔw kɛ jɛ mɔ. La wä ni na lac kä ma bi na wä kä lac ɔ. La ciɛ bi lac ɛ thuɔ̱k bi lac ɛ rɔ nyɔk ɛ mat jɔl lac kä ma dɔ̱diɛn. La ciɛ bi lac ɛ ma thuɔ̱k bɛ rɔ nyɔk ɛ mat jɔl lac kä ma dɔ̱diɛn. Ya lac kä nyani. Alo. Kä ci kɔn ɛŋɛ ji̱ we are finishing. Kɛ wä we are not telling the truth. Kɛ wä thil thukä banɛ lac ni kɛ lac jiök mi ci thiek cam gaat gua̱a̱r liɛŋ a jɛ gɔaa. Kɔn banɛ thuɔ̱k banɛ jɛ confront. Banɛ reality banɛ facts banɛ jɛ accept. We must accept the change and challenge our failure to do so. Yes. Gaat Israel wa ca kɛ duec kɛ 40 some years. A tämɛ canɛ tekɛ 35 mi wee pa̱k ci kɔn a ben realize a tämɛ ŋotdɛ ŋot run da̱ŋ 5 kɛ kɛ dɔ̱ŋ bikɛ 40 kiɛ dɔ̱ŋ bikɛ 45. You know. Kɛ ɣöö nɛmɛ bɛ kɔn pen ɣöö ci kɔn Junub lead. Kɛ ɣöö we are disturbing the government of South Sudan. Ni mëë ŋot a dɔɔr a la SPLA. Excuse me, a la nyari. Okay. Kɛ ɣöö yieth kɔn kɛ kumɛ a ŋot a kärɛ ni cuɔp. Nɔmɔ jakä rɔ kɔt, jakä rɔ kɔt. Banɛ jɛ realize ɣöö nɔmɔ ɛ background check. Ba ŋa̱c ɣöö Nuäär ti kɛ ji̱ macakɛli. Ci macakɛli ŋa̱c ɣöö kɔn ji̱ macakɛli. Ɛŋu ka̱n kɔn mi luäk ɔ ɛ kän do̱r diaal tɔ̱tɔ̱ ni mëë tuɔɔk kɔn ko̱r ni kɛ 2013. Ka̱n kɔn mi luäk. Ca Riɛk Macar luäk. Ca kɔn luäk. Ca dee cuɔ̱ŋ a ji̱ nɛmɛ ŋot tharɛ di̱tɛ. Well, we must accept the change and challenge. We must play the role of facts and truth. Our failure to do so. Banɛ lac ni kɛ la jiääkä mi ci thiek cam ti kɛ kɛn go̱o̱p banɛ lac kɛ thoŋ nath. Kɛ thoŋ nath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ ɛ jɛn math ɛ jɛn go̱o̱rä ɣöö lathɛ kä your attention dun ɛn ɣöö mi wëë pak ci kɔrɔ bi rialikä gɔaa ɛ banɛ thuɔ̱k lath gua̱a̱thdɛ. No. Riek Machar is our problem. And Riek Machar must end. And the end of Riek Machar is this year. The 2025. This year of 2025. This is the agreement and this is what we said. Cɔl yɛn nɛ yi kɔ kɔn Nuäär weu kɛ yio̱w Jinub Sudan. I accept that shit so good, so well. Cɔl yɛn nɛ yi kɔ kɔn ŋuni. I don't give a shit kɛ yɛn na kɔn cɔl bɔ Nuäär weu ni mëëdan. Cä lo̱l kɔn cɔl i̱ Nuäär weu. Cä Taban cɔl i̱ Nuäär weu. Cä gatdä diaal gat weth nyɛ kööri inɔ lam bo̱o̱th dhɛɛŋni tekɛ cɔl i̱ Nuäär weu. Mi ŋuɔtdɛ ŋuɔt lɔcdä ɛ ɣän a Riek Machar ŋuɔtdɛ a man of his word. Gula man of his crazy. Disappointment. A wa nɛy ti la nhɔk i̱ lo̱ŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱r rɛy kuäär kädu. Min bi la̱t ji̱ raan rɛy kuäär kädu ni ciaŋ. A wa cu nɛɛku ti nhɔk ji̱ cukɛ disappointed. Nɛɛku tin fight kɛ ji̱n ni ciaŋ cukɛ disappointed. A wa kɛl mi bi ji̱n a careful kɛ jɛ ji̱n kuäär wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ɛ ma thiec kä kua̱r diaal. Thil te wi̱i̱ kɔam. Ɛn ɣöö your national security guy, your loyalty guy, a wa cukɛ disappointed. Mi go̱o̱ri ɣöö bi kuääru bɛ wec smoothly ɛ bɛ thil mi la cɔal kɛ scandal. Mi go̱o̱ri jɛ gɔaa. Disappointment ni ci Riek Machar ɛ lät kä ɣä ɣän ci bi rɔm. Mɛn kɛ lät kä ɣä kɔn a gat gua̱a̱r kɔaŋ cuɔr a lɛy. Kɔn a gat gua̱a̱r waŋ ca̱a̱ny thian. Kɔn a gat gua̱a̱r dak duɔ̱ɔ̱p bi cɔk. Kɔn a mayaŋ kɔl wi̱i̱ can puɔt buɔth. Kɔn a dhol mi la cɔal kɛ Yien Thiaŋ Luɔny gat ko̱r kuar yɔam. Jɔthɛp Yata gat ko̱r kuar yɔam. Name them gat gat diaal. Disappointment. Mi cɛ lät kä näär ɛn wut mi la cɔal kɛ Gatwec Dual Luɔth. Mi cɛ lät kä lät Gatdet Yakä. Mi cɛ lät kä lät Taŋ Ginyɛ. Mi cɛ lät kä Gat Kuɔth Wek Ja̱a̱ŋ. Mi cɛ lät kä Cuɔl Jäyɛ. Nɛɛkɛ ti ŋɔw tin jak jɛ kä ja̱a̱ bɛ te tekä. Cuɛ society duŋ Nuɔrä cuɛ jɛ ben disappoint rɛy ko̱r mi cɛ liɛl piny. Dee yɛ thiec yɛn te diaal ɛ tɔ̱ ɛŋu go̱o̱r Riɛk Macar ɛmɔ? Ɛŋu go̱o̱r Riɛk Macar ɛmɔ? Mi la general ti kut ti gɔw ti jak ji̱ kä ja̱a̱ bi te tekä. Bi kä bi riɛt thok mɔt. Dee yɛn duɔ̱ɔ̱r ɛ pɛl ɛ ɣöö Riɛk Macar thilɛ mi ca pa̱a̱l. Mɛn ci Riɛk Macar ɛ pa̱a̱l a ja pa̱a̱l kɛ a ram mi ŋäc ŋɔak. A ɣöö deri general ni ti tekɛ experience kɛ 40 some years. Deri kä päl. Deri wä kuany ni ciekdu mi la yɛn tɔ̱ wi̱i̱ köl kɛɛl yɛn a jɛ. A la defense minister. Ciekdu mi ka̱n naŋ kä te ruɛn in kɛm. Since the beginning of the Sudan People Liberation Army 43 years ago. Kän nyɛ ja̱ŋ, kän nyɛ ja̱ŋ kumɛ kän ɛmɛ wä kä mi̱dan kä Bäŋa kiɛ kä Bil Farm kiɛ kä Kuany Low kiɛ Thar Farm. Kän nyɛ ja̱ŋ wä kä training camp kiɛ kä London. Dara lɔc daar kä mi ŋäth. Lɔc daar ɛmɛ ciɛ ŋic ɔ a wä ciekdu ciɛ dee kuany a la defense minister kä nation. Mi tekɛ general ku ti buɔ̱m buɔ̱m. Ti la ja̱ tëër kɛ ko̱r ni ciaŋ. Kä dee yɛn wen ɛnɛ disappointment ni ci Riɛk Macar lät kä nɛy dee yɛn a lar yɛn nɛy tɔ dɔ̱a̱r tɔ tɔ̱ tɔ la Nuɔ̱ɔ̱rä tɔ tɔ ŋot kä Riɛk Macar liŋ tɔ. Dee yɛn kui̱c Riɛk Macar jɔ la riɛkdan ɔ. Ɛ? Dee Riɛk Macar a kuany ni gat däman gat nyiman. Kä puɔth thiec kɛ ni tän gɔw. Yiey daakɛ nɛ dhiliŋ. Däman thutdɛ kä inspector of police jal tɔmɛ. Ɛ? Ciek gatdɛ. Wee rum baydɛ. What about the people that fight for him? Nɛy ti nyieny kɛ wee ba gaŋ yɛ kuääriɛn. Where are they? Even though cakɔ kumɛ Junub Sudan. Kɔn yɛ kuaŋ cuɔ raalɛ. Ci nɛ yɛ kueth kä cakɔ ruac a jiäk again kumɛ. To defend Nuäär. At that time yɛ kɛn ɛ ŋa̱c Riɛk Macar yɛ too dangerous. A duŋ mi la duɔ̱ɔ̱r rɔɔda lar ɛ lar ba ŋi̱i̱r ɛ dhuɔ̱ɔ̱r ɛ Riɛk Macar bɛ yɛ wä disappointed. Ci nɛ yɛ dee ɣɔn. Ci kuaŋ cuɔ raalɛ a dee bɛ raar. But ca la̱t ɛ gat rueth mëë dan cɛ jiö ma kuaŋ ma bi wä luny dɔk. Ma ti kɛ cuɔ̱ŋ ma kui̱c Riɛk Macar ma. Jiök jɛ gat rueth may. Gat rueth ni kut diaal. Cɛ jiök kuaŋ ma bi ben. Päl kä gat ruany tɔ̱tɔ̱ la tɔ̱. I̱ cɔl kɔc cam jiɛc. Ma ba ji̱ nyɔk ɛ ciöt i̱ cam jiɛc ma. Ba ji̱ nyɔk ɛ ciöt i̱ cam jiɛc kɛ Riɛk Macar ma la na wi̱i̱ a disappointed dɔɔr. Ruacni gat rueth nyɔku, ruacni gat rueth may ŋuɔth bol gɛr. They come through. Kä riet dee jɛ lar pan iwä ma ruɔth dhuɔ̱r mëë cɛ lar Riɛk Macar mi ci bi rɔɔn ja yiɛn ci thil na. Yes. Ɛn ɣöö kuaŋ cuɔ ral lɛ tëëkɛ ciɛ mani. Ci Riɛk Macar ɛ ŋäc. Mi wa mɛ yiɛk ɛmɛ wä la̱t ciɛ manä tin kulɛ tɔ kɔɔr kɔɔr kɛ kui̱ kɔŋ bikɛ teti. Tɔ̱tɔ̱ la ka car kɛ a ram mi ŋäc piɔw ca. Ba Riɛk Macar tëëkɛ piɔw cär. Piɔw cär ɛ Nyakuëëk ɛn ɛ yiëcda kɛ dhiliŋ. Kɛ jal tɔmɛ. Kuany i̱ ciek bi la defense minister. Tëëkɛ disappointment mi te kui̱cɛ kui̱cɛ mi. Kä gat diaal ɛn te kä military tëëkɛ disappointment mi te kui̱cɛ kui̱cɛ mi. Tëë thi̱n ci rɛw da̱a̱ wä jɛn ɛ däär Gatwec Duel lɛ rɛɛ näk. Kä jɛn bäny Gatwec Duel dɔɔrɔ bä ben kä jɛn security dɛ. Ɛ duŋ security dɛ mɛ ciɛ jɛn ciɛ jak ciɛ naŋ kä house arrest ɛ ta̱a̱. Excuse me, what wrong with these people? Ciɛ jɛn ciɛ naŋ kä house arrest. Ɛ mëë tëëkɛ security mëë dan ka̱n ɛ naŋ raar kɛ 2016. Kä täämɛ ŋa̱ ben naŋ raar. Kä ram ben naŋ raar kɔn dec dɛ dec yɛn te rɛy kal kɛ lɛw ɛ a kä dismantle. A ba̱ny ni wut kɛl mɛ thɛl ma jäl yɛn kɛ cul rɛy ɔ yee ciök kärtho ya ben ya cuɔ̱ŋ ni rɛy ya pat ma kuɛth. Kɛ Nyakuëë baaŋ nɔnɔ jäl a ya thol ɔn duɔl ya war ya war ya war. Lo̱k kɛ ni dɔ̱mac mɛ dee jek thi̱n. Ya kä yu naŋ mɛ ni telephone diaal ba kä wä ciek kɛ security aŋa la rɛy kɛ Riɛk Macar dɔɔr aŋa la tɛɛdɛ mɔ Nyakuëë ba kä yi study ba kä yi study. Yi Salva wee mi thilɛ mi cia jek thi̱n a lɔc jɛ device ni kɛ mi tëë mi cia jek thi̱n a cuarɛ kɛ loc jɔk. Ben ni yɛn bia kua jɛ pick up kä a wä kä Blue House ca lac kä nyan ni yɛn yɔr nyɛ wä ban jal pay dhɔr. This is the end of Riek Machar. Kä the end of Riek Machar bi mal ben kä Junub for your information. Mal bɛ ben kä Junub for your information. Because a jɛn one of the disturber. A jɛn one of the error. A jɛn one of the bad onion among the 12 million Southern Sudanese people. Thilɛ wut mi dee naath ɛ tuk Riɛk. Kä cɛ Riɛk ɛn da̱a̱n ɛ cɛ tok cɛ bä wä win. Bɛ nyɔk ni naath kɛ naŋ lith. Li̱w ni gaat Nuäärä kɛ more than 35 years. The beneficiary kɔn Riɛk Macar ɛ ɣöö bi gaat Nuäärä li̱w. Ɛ mi dee yɛn gua̱ŋ ku lɛp thi̱n yɛn gac jiök that ɛ ɣöö nɛnɛ ɛ Riɛk mi ŋäth te dhɔran ni kɛ 1991. Riɛk ɛ ci kɔn ɛ nɛn ɛ mɛ tuk ni kɔn ɛ mɛ li̱w ni kɔn ɔ. Ɛŋu ci Riɛk Macar cɛ lɛr cä jɛ nhɔk ɛ jɛ mɔ? Mɛ nhɔk ɛ dee kuac luaak thua̱a̱nä mɛ cä wec ɛ mi cɛ nhɔk ɛ jɛ mɔ. Ciɛ ɣän ba appeal kä South Sudan government, especially my president Salva Kiir Mayardit. Riɛk Macar mi ca jɛ kuɔc, if you guys remove Riɛk Macar from the first vice president and also from his party as a chairman, but into house arrest. Well, my opinion or my advice ɛ ɣöö nɛ, can you take him to his cousin, Takir Yadong? Takir will take care of him kä lɛr. Okay? Remove him from Juba and tell Takir Yadong to keep this fugitive, to keep this prisoner in the Lɛr County Jail. I want Takir Yadong to take care of Riek Machar and instead of Junub Sudan government. No, let this guy go to Lɛr County. Kɛ ɣöö bɛ wee nyɔk ɛ riɛk dɔ̱diɛn kɛ naŋ a ka̱n ɛmɛ dɔ̱diɛn. Gaat kuac luaak thua̱a̱n cikɛ thuk. Gaat kuac luaak thua̱a̱n cikɛ thuk. Gaat Jikäny cikɛ thuk kɛ ciöt Riek Machar. And I ask Takir Yadong to come and pick up your cousin in the house arrest. But to put him in jail there, don't let him go out, because if you let him go out to Adok Albar, and then you will be a victim too. Because bɛ luny jɔk bɛ even duac mac kän a ya cɔk kärä thɔɔy a vɛt a cɔk jɔk a jɛn ma thiec dämɛ dee lar kumɛ Junub Sudan. Let this man be taken to Lɛr County where it belong. And his cousin Takir Yadong will take care of him there. Bɛ na la moc kɛ lak batdä ni wanɛ mɛ kä Jubɛ. Kä mi ciɛ jɛ ɛnɔ a ci te cäŋ a wä kä Blue House kɛ ɣöö wi̱i̱ni Riek Machar to end point blank. Riek Machar kɔn bi rɔɔni ci nɛy a go̱r dee näk. Ci nɛy a go̱r dee näk kɛn cɛ liaar ɛnɔ. But nhɔakä ni jɛ ɣöö bɛ yiëk bɛ raar kä leadership South Sudan for good and for life. I don't want him to die. Kɛ ɣöö mi wëë wä li̱w tëëkɛ dɔ̱a̱r tiakä Lɛr kiɛ kä tiakä Bentiu ɛ kɛn Riek Machar tëëkɛ mi jäl kɛ yɛ. Tëëkɛ dɔ̱a̱r tiakä Mayandit ɛ kɛn tëëkɛ mi jäl kɛ Riek Machar. Tëëkɛ dɔ̱a̱r tiakä ŋun kä mi la cual kä Mayɔm ɛ kɛn tëëkɛ mi jäl kɛ Riek Machar. Tëëkɛ dɔ̱a̱r tiakä Rup Kɔni ɛ kɛn tëëkɛ mi jäl kɛ Riek Machar. Tëëkɛ dɔ̱a̱r tiakä tekä Guet Kɔtɔni ɛ kɛn tëëkɛ mi jäl kɛ Riek Machar. Mɛ dɔ̱a̱r tiakä Ayod, mɛ dɔ̱a̱r tiakä Jazira, mɛ dɔ̱a̱r tiakä rɛy Lɔɔkä. Ɛ mɛni a tha̱a̱ŋ dɔ̱a̱r rɛy Jikäny ɛ kɛn dɔ̱ŋ tëëkɛ mi jäl kɛ Riek Machar mi ca wee nak jɛ tämɛ dee wee ca kuääri ɛ näk. Ci kɛn ɛ kuil ŋa̱c ɛ wee lɛ nɛ dee bi li̱w ni kɛn baaŋ. Ɛ jɛn kɛn ɛ go̱r a ca näk ɛ kumɛ Jinub Sudan. Ba rɛ pɛt mi jɛ from the first vice president kä Republic of South Sudan like it happened. Kä bɛ yiëk te kä house arrest. But mi kuël ɛ wee insist talking crazy. Why not? Bɛ yi wä duel mi yɛl. Mi yɛl mi ceri kɛ yɛl yɛn dee na gɔaa ya bɛ rɛy wä. That's it. The end of Riek Machar will bring peace in South Sudan, for your information. This is my message to you, Southern Sudanese citizen, my fellow citizen. Doctor Riek Machar must end this year. And his ending, he will not be taken to anywhere else beside staying home in his house. We don't want him to be killed. We want him to remain alive. And then he can see South Sudan going forward, progressing. Because he doesn't want South Sudan to go, I mean, to progress. If Doctor Riek Machar wants South Sudan to go, I mean, to progress, he could stop all this stupid war he created for the past 35 years. Let not kill Riek Machar. Let Riek Machar be removed from the first vice president, like the paper said, like the paper written by the president, that Doctor Riek Machar is no longer the first vice president and is no longer the chairman of the IO party. IO party must have their own political party, not commander in chief. This is the way to end Riek Machar and keep him in house arrest. But if he insists talking political that we remove him from, well, we do not have a choice but to take him in to the Blue House. There are stupid Nuer out there somewhere that thinking that Riek Machar could do them a favor. They can come and start the war because they don't know Riek Machar is the dangerous to Junubin instead of Nuer. Tëëkɛ kɛn go̱o̱r bä lat kɛ thok nɛ. Kɛ thok nɛ naath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. Ɛ jɛn ma thiec jɛ Riek Machar ɛ jɛ la riɛkdan ɔ kɛnɛ diin Ŋundɛŋ. Mi ci Kuoth cuŋä na luäk ɛ tämɛ ɛ ca rɛ pätu ɛ bɛ nyuuri cäŋ. But mi wëë wä yɛn thieth ɛ ca luɔc kä mi wa wä luɔc kuak kɛ diaal a thilɛ mi ca jek kɛ ɣöö a pal i̱ ɣöö thilɛ puɔ̱ni kɛ diaal ti̱ti̱ kɛ ca naŋ ti a pal i̱ ɣöö. Ɛ duɔ̱ɔ̱r ca jek ca ruac kɛ pi̱c kuac luath thän duac ɛ liɛl yɛn mac. Kɛ ji̱ wä ya̱r adiw. Ba buur ɛmɔ liɛl ɛ ci bee. Ba yio̱w jakä puɔ̱t ka̱. Duɔ̱ɔ̱p la ma rial i̱ ɣa̱c ɣöö kɛ. Cɔl tin te kä dee wä ya̱r adiw. Cɔl tin ɛn te diaal a tɔ̱ mi wakä wä jek a wakä wä jek lac. Ci tin ca jek kä duŋ duɔ̱ɔ̱p lam kɛ nɛ puɔ̱t ka̱a̱ŋ kɛ ma lual bi liɛw. And then kɛ wut ɛmɛ ma la cual kɛ kɔaŋ gat kuɔth ker jiökɛ. Here we go. The man will go to the blue. The man will go to the middle. Yɛ cuɔp kärɔ thok ya very a cuɔk nhiam. I am so happy that Doctor Riek Machar removed from the first vice president by the President of the Republic of South Sudan, Salva Kiir Mayardit. Kua sincere Salva Kiir Mayardit kua la guic. Cɛ lar a ɣöö ca bi naŋ rɛc unless otherwise. A te dhɔrɛ ba gaŋ di jɛ rɛc ca wä kä maktab kuɔ ca rɛ pädu kä first vice president. There is no Chol now. Thilɛ jɛ Chol. Let him sit, you mother sucker. What wrong with this guy? Ti kɛ kɛn go̱o̱p lar kɛ thok na. Kɛ thok na na kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ ɛ ɣän ni congratulation again. Lieutenant General, the governor, the military governor Kɔaŋ Cuɔɔr Alɛ. Ɛn ɣöö ca the coordinator office ca jɛ lɛp kä Juba pan. Mi luni ɣöö cɛ gɔaa loŋ ɛn tämɛn ci teni ɣöö bi nɛy ɛ nɛy ti bi wä kä Makal very soon by the next month. Mi luni ɣöö the coordinator office ca jɛ open, the house open ca jɛ lɛp pan kä Juba, South Sudan. Mi luni ɣöö the coordinator office ɛn da̱a̱n ɛn ku South Sudan, I mean ɛn da̱a̱n ɛn ku Upper Nile State la coordinate kɛ kumɛ Junub Sudan as well as the oil field and all institution of the government. Ca kɛ lɛp. Right now, it is time for us to go to Malakal, our state capital, to carry on the so-called the dialogue. Kɛ ɣöö dialogue ba wä la̱t rɛy Nuääri kärɔɔdiɛn. Dialogue ba la̱t kam Nuääri kɛ Ja̱a̱ŋ. Dialogue ba la̱t kam tɛt kɛ Ja̱a̱ŋ. Kam tɛt kɛ Nuääri. And all that. And kam tɛt kɛ Ja̱a̱ŋ bä ini nɔ. Kɛ ɣöö kɛ kɛn tribe da̱ŋ diɔ̱k ti tekɛ problem tɔ̱ni. Plus ɣöö kɛn Nuääri of Eastern Jikäny, especially kɔn Gaa-jiök. We need dialogue. We must accept our son. James Kɔaŋ Cuɔɔr Alɛ mi ca yɛ kuɔth kɛ jɛ. Ɛ Riɛk Macar. Ma kuɛ Riɛk Macar la nöŋ riɛk today. Kɛ ɣöö Kɔaŋ Cuɔɔr Alɛ nhɔkɛ kuany lual thuan kɛ lɔcdɛ kɛɛliw, kɛ carɛ kɛɛliw, kɛ tiɛcdɛ kɛɛliw. Ɛ ɣöö mɛ la lätdä, lätdä dan ɛ ca jɛ ka̱m jɛ. Mi ca jɛ order kä lätdä tëë thi̱n kɛ ɣöö ɛ military guy. He been in the military for the 43 years. He cannot refuse the order. The military code of conduct is there. Therefore, the general must carry on what he was told to do. Ce̱tkɛ min ca lat ɛ chief of staff that ɣöö Kɔaŋ kua order kɛ kɛn ɛ wut mi la cɔal kɛ Johnson Wulony ɛ Duɔ̱ɔ̱p Lam. Kä duɔ̱ɔ̱p la mɔ kuɛ White Army kɛnɛ IO kuɛ kɛ nyɔk ɛ ɣɔdɔr. I̱ yɔ̱t ɛ ŋa̱t i̱ mac mi lo̱r ɣöö ci confusion cɛ cu tey. Kɔn canɛ gatdan ni kɔŋ cuɔr a lɛ canɛ jɛ accept. Kɔn Nuääri. Mi wä kɔn a wä accept, especially kɔn Nuääri Jikäny. Kɔn Nuääri Gaa-jiök. Tin kɔn tin guic kɔn ɛ kɔaŋ cuɔr a lɛ i̱ kɛn ɛ ci bɛ rɔn bä likɛ kɛn da̱k kɛ ro̱l Gaa-jiök tɔ̱ni. In which we are not. Wuni. Think twice before you act. Canɛ dialogue wä carry out kä canɛ gatdan mi ca kueny kɔn ɛ Salva Kiir Mayardit. Dhɔran mi lo̱k Riɛk Macar ɣöö derɛ gat Jikäny kiɛ gat Gaa-jiök derɛ kuany. For the past 8 years. Camɛ tɛɛt. Kä Makal mëë dan däkɛ yɛn White Army Gaa-jiök kɛ White Army Gaa-jaak, especially White Army Jikäny. Ɛ jɛn däk Makal ɔ. Cu White Army Lɔɔkä cuɛ Bor däk. Cu White Army ji̱ Bentiu cuɛ Bentiu däk. Wi̱i̱ da̱ŋ diɔ̱k ti cop Salva Kiir Mayardit kɛ kulɛ kam Nuääri ti kɛ kɛn wi̱i̱ tëë la lat ɛmɛ nan canɛ kɛ claim kɛ wi̱i̱ kɔn. Lo̱k Riɛk Macar ɣöö kuɛ kɛ claim. Macar Riɛk ka̱m Makal ɛ kɛn ɛ ka̱m ni jɛ tɛɛt kɛ run bädäk. Camɛ tɛɛt kɛ run bädäk. Yɛn gaat tëëkun Makal ɛ däk tëë li̱w kɛ ciöt Makal. Cɛ nhɔk kä bɛ raan moc kɛ kuäär. Gat ci kɔn Salva Kiir Mayardit dee la̱t tɛ̈th lɔaac inɔ gat Gaa-jiök. Aa? Gat Lɔw gat cia Salva Kiir Mayardit dee la̱t tɛ̈th lɔaac inɔ. A wee cɛ yɛn nɔŋ wut mi la cɔal kɛ Riɛk Gai Kodiak. Yɛn ji̱ Bentiu cia wut mi la Riek Bim. I mean cia Salva dee la̱t tɛ̈th lɔaac inɔ gat kɛ Riek Bim. A wee ci Nuääri. Cäŋ ci kɔn kɛ nhɔk kɛn gaat Nuääri ti̱ti̱ kɛ Nuääri. Ɛ jɛn the line up duŋ Nuääri mɛ go̱o̱r kɔn a ruac. And then bi Salva nɛɛk kɛ yi̱k nööŋ kä party dɛ even though you don't like them. Kɛ Nuääri kɔn, kɛ gaat kɔn. We must accept their leadership. Kä region Makal, kä region Jɔŋley, kä region Bentiu. Ti kɛ kɛn go̱o̱r bi la̱t kɛ thoŋ nath. Mi luni ɣöö ca coordinator wä peth ca jɛ lɛp. We are ready to go to Makal by the second week kiɛ the first week. Ɛn yɛn. Almuhim, I will update you. Kɛ ɣöö thilɛ mi banɛ tɛ̱̈ɛ̱̈. Thilɛ mi banɛ tɛ̱̈ɛ̱̈. Riɛk ni ɣöö mi ku yɛn wä insist ala ɣöö bia mission a jäl kɛ governor to the entire region. Bia jɛ block. A jɛn gua̱a̱ bɛ riɛk wä tuɔɔk thi̱n. But mi wanɛ rɔ liŋ through buɔkni, through käri, gat tuɔ̱rni, gat wiɛyni, all ordinary citizen, commissioner, bi dialogue bɛ wä. Okay? Banɛ ŋuak diaal, banɛ kɛ forget, banɛ tuɔ̱ŋ lat. Ciɛ ca ran ca lar wa bi ben kä kuac lual thuan, bɛ wä kä Maiwut, bɛ wä kä Lɔŋɔcuk. Bɛ wil ɛmɛnan kɛ liw, bɛ wil. Then bi business bɛ cua easy. And the business as usual will be continue kä Makal. Canɛ kɔaŋ cuɔr a lɛy. Mi thil thok jɔc kä raan. Canɛ jɛ accept. Ɛ bɛ gatdan kɔn Gaa-jiök. Ɛ bɛ gatdan kɔn Jikäny. Ɛ bɛ gatdan kɔn Nuääri. Ti kɛ kɛn go̱o̱r bi lar kɛ thoŋ na. Kɛ thoŋ na. Kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ.